Pues hola chicos, aquí les va el tutorial. Lo primero, los tres materiales son pegamento cualquiera. Esto que no sé cómo se llama, solución multipropósito, que es para los cositos que así se ponen en los lentes, que no me acuerdo cómo se llaman, pupilentes, en los pupilentes, y bigotes. Lo primero que vamos a hacer, como siempre, es poner la pega. Pues la cantidad que ustedes deseen. Yo le puse esta cantidad porque luego se desplicia mucho la pega. Siempre que le tienen que poner es esto. Luego de eso vas a echar una pizquita de bicarbonato. No mucho. Un lápiz porque se me olvidó traer algo para que mezclar. Miren cómo. Luego mezclas, ¿ven? Ya está tomando forma. Ya se me está acabando el tiempo porque quise hacer un short, no un video. Necesito que un poquito más de bicarbonato. Pues le doy un poquito más. Ustedes tienen que medir cómo se ve. Si necesita más, pues ponemos. El problema es que no le voy a escuchar. ¿Ven? ¿Ven? Ya como le eché más, ya se hizo slime. Opcional esto. Bueno, a ver segunda parte porque no me alcanza el tiempo. Pero así se va viendo. Miren. Y necesitas esperar 20 minutos en la refri.